Hi, good day, and welcome for today's discussion. So I hope you're doing fine in your homes and you're feeling well. So for today's discussion, we are going to discuss about the physical fitness test. We have here the Physical Activity Readiness Questionnaire, also called as PARQ. So disclaimer to those students who have complained about the PARQ nga necessary pa daw ta magpa-check up sa doktor, that is a very wrong understanding with regards answering the PARQ. So PARQ is answerable by yourself. Ikaw mismo maka-answer aning mga questions. We have 7 questions in which you yourself can assess without the help of the doctor. So first question we have, has your doctor ever said that you have a heart condition and that you should only perform physical activity recommended by a doctor? Well, of course, if wala tay mga health condition such as naatay high blood or naatay inborn nga heart ailments. So, syempre no, we already know that kanaaman tay mga ginatawag nga yearly, monthly, weekly nga doctor consultation if naatay mga inyani nga sakit because this is a no joke nga sakit. This is a major disease. So, if wala ka inyana, wala ka gaadto sa doktor, wala ka ga-consult, then you must answer no. Number 2, do you feel pain in your chest when you perform physical activity? So, connected na siya sa question number 1. So, kung namoy sakit sa heart, then kung trabaho ta or maglihok ta o gamay lang, magsakit na din atong dughan. So, if wala gyapon kay inyana, then you answer no. But if maka-feel ka inyana pod, like magsakit imong dughan, kung naatay mga naakay mga ginahimo nga mga activities, then imbutang nimo diya yes, then imbutang nimo sa remarks what possible activities imong gihimo nganong nainyana siya or kung perminti ba nimo siya gaka-feel or usahay lang kung hago kay ka, something like that. Number 3, in the past month, have you had chest pain when you were not performing any physical activity? Gasakit ba ang imuhang dughan? Biskang wala kay mga ginahimo, bisag higda-higda lang kasi inyong balay, bisag Facebook lang ka. So you answered yes. But mostly nga mag-answer og yes anino is katulang yung naay mga heart ailments or heart diseases. Okay, number 4, do you lose your balance because of dizziness or do you ever lose consciousness? Gakalipong ba ka or gakakuyapan? So some of the girls no during monthly period na sila ginatawag nga dysmenorrhea in which ang uban nga mga babae is grabe ka severe nga pain ang ilang ma-feel that will lead them to kanang makuyapan, ma-lead them to malipong. So you indicate there or you answer there yes and you indicate because nagdysmenorrhea ka. So I have a friend no that every time magka-dysmenorrhea siya, gasukaha siya, inya na ka-severe ang iyang dysmenorrhea, magsukaha siya, mangluspad, malipong. So kung naa ka inya na sa mga babae, then you answered yes, ibutang na nimo sa remarks nga due to dysmenorrhea. And for boys, kung malipong ta, other cause pod og kanang dizziness is kanabitang kulang ta sa iron, so naatay anemic, so atong dugo is ubos. So, ibutang po nimo dira yes due to lack of iron or due to anemia. Okay, number 5, do you have a bone or joint problem that could be made worse by a change in your physical activity? So, for boys, kung gadulag basketball or girls nga mahilig magdulag basketball or volleyball nga inig dula nato madisgrasya ta, such as sa basketball, samtang ga-shoot ta, matagak. So, naay possible nga na-injure ato ang mga legs or atong mga hands, naatay mga ginatawag nga dislocation sa bone or naatay mga fracture sa bone or gikan ka na disgrasya and then naatay mga fracture nga na-obtain, then you answer there yes and ibutang nimo sa remarks kay gikan ka na disgrasya or tungod sa imong pagdula sa imo jud specific indicate unsay cause ana nga particular nga what you call that, particular nga fracture sa imong bones. Number 6, is your doctor currently prescribing any medication for your blood pressure or for a heart condition? So we all know no nga high blood has no age limit or
age nga gina-target niya. Once you have an unhealthy lifestyle, then possible gid nga magka-high blood pressure ka. So, wala na siya sa edad karon. So, as early as now, pwede na ta magka-high blood, and if na-diagnose mo ana and giingnan mo sa doktor nga naa na may maintenance nga medicine, so you should answer there yes, and then i-indicate dayon nimo nga mao na siya kanus ka na kanus ka na diagnose, then unsay imong maintenance, ibutang nimo sa remarks. Okay, last question, number 7. Do you know other reason why you should not engage in physical activity? So, ang number 1 ako nga mahatag nga example I need know is for those pregnant women's. So, mo answer sila dira og yes. Butang din nila sa remarks kay buro sila pila ka bulan, and then it is buros sila pila ka bulan, and then ang ilang pagburos is maselan bitaw kanang gi-advise sila sa doktor nga kinahanglan sila mag bed rest, so ibutang na sa remarks. But if normal ang imuhang pagburos, i-answer gihapon kag yes, ibutang na nimo sa remarks nga okay ang tanan. So ang primary purpose gid aning part Q is for me to adjust the activity nga akong ihatag sa imuha nga nakaayon sa imuha lang makaya ug nakaayon sa imuhang physical fitness or sa imuhang matawag na to alagi physical fitness kanang mabagay siya sa imuha nga dili siya makadugang sa imong sakit or dili siya makapakos sa imuha og complications sila bina kung buros ka or naa kay mga gibati. So naapod ta diri gibutang sa ubos no. If you have answered yes to one or more of the above questions, consult your doctor before engaging in physical activities. Then ask your doctor tell your doctor in which question you answered yes. Yes. So after a medical evaluation, seek advice from a physician kung unsa lang ang mga activity mohang pwede i-perform. So kung naka-answer ka dira og yes sa isa or sa tanan nga ansira nimo yes, so this up padayon ka kinahanglan mo consult sa imong doktor, magpa-check up ka, mangutana ka kung unsa ang mga pwede sa imuha nga i-perform nga physical activities, kung unsa lang ang mga pwede nimo buhaton, and then imo ding i-send sa akwa i-send dayon nimo sa akwa, i-PM nimo ang doctor's prescription nga bawal ka mag-perform og activity because of that. So para naatay proof, legal proof nga dili gyud ka pwede maka-perform, and then pangitaan din ta kag activity in which nga pwede nimo ma-perform. So I hope mawala na atong kalibog aning regarding the part Q, no, mawala na atong confusions regarding how to answer part Q. And remind lang ko sa tanan natong students, no, I know karon nga time in this time dali ra gid kaayo magkasakit due to weather, and then limited na pod ang atong paggawas. So atong lawas is nag-adjust siya sa atong mga bag-o nga mga activities sa matag adlaw, so prone kaayo ta sa mga sakit sama sa sipon, hilanat ug uban pa. So if you are not feeling well, pwede ra kaayo nga dili sa ka mo execute sa imuhang mga activities, pwede ra kaayo mo ma-delay lang sa kasi mong mga activities, basta ayaw lang yung kalimot to inform your class representative para mabalaan nato kung naunsa na ka, kung unsa na update sa imuha, or pwede ra pod mo PM ka sa kwa sa Edmodo or sa Facebook page. Or mo text sa ako nga, ma'am, gihilantan ko ma'am, or ma'am, bago ko na bakunahan, and then imong isend pod ang picture sa imong vaccination card kung tinuod ba gid ang imuhang excuse, then at least makabalo ko. And do not worry, I will accept late videos, late activities, mudawat ko ana kay dili man pud nako makompute inyong grado kung makulangan siya og activities, kay dili man gud siya manual, it is computed by Excel. So kung mablangkuhan siya, dili niya i-compute ang inyong final grade. So mag-follow lang din tag instructions, especially kung late na ta nakasabit sa atong video, mo follow lang ta sa instruction kung asa i-attach ang ato ang mga video. Regarding pud sa mga activities, written activities, hulat-hulat lang sa taha kay gapangita pa ko og way kung unsaon na ako nga mas easier siya ninyo maansiran. Okay?
The physical fitness test. We have learned about foundational movement skills during the previous module. So, di ba, na-discuss nato dito ang non-locomotor skills, fundamental sports skills. So, we have found out that our inclination to physical activity can be affected by our functional movement skills or physical literacy. So, dabalaan nato di ba dito nga, ang ato ang mga paghahibalo sa mga physical activities is maapektuhan na sad kung unsa ra ang atong mga gina-execute sa matag adlaw nato nga mga activities. So we also identified factors that limit or enhance body movement. We determined that in order to positively improve our movement competency, we need to train. So dili gyud nato makuha ang tanang butang sa isa lang ka try, no? So, kinahanglan ta mag-train. Kailangan ta mag-practice. Kailangan nato utru-utruhon para makuha nato ang mga movements or mga activities. However, before undergoing movement enhancement training, we should check your fitness level. So, i-check ang pinakatumong gyud ani, no, is para mabalaan nato kung na gyud ay ang imong fitness level. So far, this unit, we will find out which fitness components are your strength and which areas should we work on. So, diri na ito ma-discover nga ay hina day kaani nga part, ay diri maayo kaani nga part. So, atong buhaton is ang hinay, ato siyang practice para maayo siya, para maayo na dayon ang tanan. Char! Few concepts related to physical fitness. When a person is physically fit, it means that they can perform normal and unexpected demands of everyday living without being too exhausted and still have energy left for recreational and leisure activities. So kung physically fit daw tano, dili ta dali ka puyon sa mga aktibidades nga atong ginahimo sa matag adlaw. So if kung ikaw opposite ang gakahitabo sa imuha, isa ka lang ka og 5 ka ang sa hagdanan, kapoy na dayon kaayo ka, then you are not physically fit. So what you do is you need to train. Physical fitness is defined as a set of attributes or characteristics individuals have or achieve that relates to their ability to perform physical activity. The characteristics of physical fitness are usually separated into the health-related and skill-related. So naatay duha, no? Health-related fitness ug naapod tay skill-related fitness. Physical activity is defined as any bodily movement made by the contraction of skeletal muscles that results in an expenditure of energy. Example of physical activity is doing household chores, walking to and from school, gardening, biking to and from work, and exercise. So exercise is considered as a type of physical activity which involves repetitive bodily movements that is planned, designed, and structured for the purpose of improving one or more components of physical fitness. Running, Pilates, plyometric, dance aerobics, strength training are some examples of exercise programs that are carried out on a regular basis. So according to the explanation, no, we call it physical activity kung ang kana siya is dili na to regular nga ginahimo, dili siya repetitive na to nga ginahimo. But if it is repetitive, then it is considered as exercise. So ang household chores, kanang atong pagpanglaba, pagpanghugas, pagpanilhig, pagpanglapaso is considered as exercise. Kay nga naman. Number 1, it involves repetitive bodily movements. So kung manglapaso ta, repetitive ang atong tiil is mag-brush sa floor. Kung kapuyin na ta sa left na to nga legs, then bali na to ang lampaso sa diba sa right tapod nga legs. So number 2, design and structure for the purpose of improving of one or more components of physical fitness. So design siya, no, kinsa nag-design ani atong mga ginikanan. So ikaw kay dako man kag bukton, ikaw ang mag-aswat sa bugas, padlong sa bodega kung naatay delivery. So inya na siya, no, and then asa nga component ang ma-improve ana, it is your shoulders. So kung household chores,
such as panghugas og plato. So ikaw ang gi-assign og panghugas og plato kay dako kag bukton, makadaog ka sa mga bugat nga plato ni mama nga sa pista ra ipagawas or kung naalay bisita sa birthday la ipagawas, then naka-design gid siya para sa imuha. So that is why um, household chores is considered as exercise because it is performed repetitively and it improves one or more components of physical fitness. Okay? So, di ba kaganina na-discuss nato nga naay duha ka components ang physical fitness. So, natay health-related ug natay skill-related. Now, let's go over to the health-related components. So, cardiovascular endurance is the ability of the heart and lungs to supply oxygen to the body during prolonged physical activity. So, when we heard the word cardiovascular, diretso na din register sa atong mind, di ba, nga heart and lungs gina siya. It is the in charge sa pag-pump sa blood to regulate sa atong tibuok lawas. So we can exercise for longer periods of time when our cardiovascular system can effectively provide your body with its energy requirements efficiently. To be efficient, your body needs to have a strong heart, healthy lungs, and clear blood vessels. Example of activities that required good cardiovascular endurance are marathon, triathlon, and swimming. So, kung kita no, kay, dili na ta magpa-blind pa ani. Kay kabalo ko, high school pa lang mo ni inter nagimog inom-inom. So, if mahilig kag inom, then, ang imuhang lungs ana is naa na gyud siya sa at stake nga level no kung mahilig gid ka mag-inom kay syempre kung mag-inom ta og mga tanduay sama sa tanduay ang direct gid nga maapektuhan ani is ang ato ang lungs. So naa na jud kay possible problems sa imong cardiovascular endurance. So, now let's discuss the example activities. So, the difference, I know you've been wondering what is the difference between a marathon and a fun run. Okay? Fun run is magdagan ta for a specific distance lang, short distance ang ato ang pagdagan, and since gitawag siya og fun run, meaning there is no kanang wala bitay pressure kung kano saan imo mahuman or kung kano sa ka maabot sa finish line. There is no pressure because ang iyang gina-promote gid is fun. So pwede ra ka magbaklay-baklay, modaga na po, magchika-chika sa imong friends. So ga-exercise ka at the same time nalingaw ka kay wala may siya time pressure. But kung marathon na siya time naa kay ibit nga time, and then ang iyahang distance is very far, like from Maramag to Malaybalay. So nakana siya ma-considered siya as a marathon. Kay long distance siya, and then you need to run from Maramag to Malaybalay for a short period of time. Kumakaya ni mug half an hour, so the best kay na siya no. But that is dili sad nato siya maingon nga impossible. Possible siya for those who train, ilahang gipraktisan og ayo, but for us nga mga normal citizens lang, ang ato ang trabaho lang is manilig lang sa balay, maghugas og plato, or padyo tay trabaho, maghidaay ra tayo no, ko dili ra to na makaya og half hour atong pagdagan gikan sa Baramag paingon sa Malaybalay no. So timabtan siguro tag tibuk adlaw. So, naiuban nga ga-train nga mo na ilang target. So, makaya na nila. Dili ato siya maingon nga imposible. Posible siya para dito sa mga nag-train nga mga individuals. So, another is we have the triathlon. So, triathlon is a 3 combination activity. We have swimming, next we have running, and then cycling or biking. So, muna siya no ang nasa triathlon. I have experienced triathlon when I was in college. Kay naa mi subject ana sa amo ang aquatics, and then gipatry mi og triathlon. I tell you, very, very tiring kay siya nga activity. At the same time, fulfilling kay makaingon kasi mong self, uy, kaya din ako to. Nakaya na ako tumahuman to nga inyato kalayo, akong gidagan, akong gilangoy, akong gibike. So, makakuan kasi mong self no nga, ay, kuan day ko. I am strong, independent woman. Char lang. So, lastly, we have the swimming. So, nga nung ma-considered man siya as a good example of
a cardiovascular endurance nga activity. It is because kung mag-swimming man gud ta, di ba i-submerge man nato atong whole body underwater. And after nato i-submerge ang atong lawas, then we have the difficulty to breathe kaya naman to sa underwater. So we need to kung sa Bisaya pa is muutong ta hantod sa finish line or hantod makakawas ta sa tubig. So that is why it is considered a very good example of a cardiovascular endurance activity. Okay, how to assess health-related components. So one way to assess it is by the 3-minute step test. So according to Corbin 2014, 3-minute step test is a sub-maximal measure of cardiorespiratory endurance. Before proceeding, we need to learn how to get pulse. There are 2 convenient sites to get your pulse rate. So we will discover today kung unsa ang duha ka pamaagi para mapulsuhan nato atong self. First, we have the carotid pulse. Carotid pulse, using your index and middle finger, locate the end of your jaw. Now, slide your fingers downwards, diagonally around an inch. So, atong ilocate ang ato ang middle finger, then ang ato ang index finger. Okay, butang din nato siya sa atong neck. Around an inch towards the middle of your neck. Before you reach the middle of your neck, stop. When you feel a bit pushing against your fingertips, you have found your carotid pulse. So, congratulations, no? Kung na-locate na nato ang atong carotid pulse. Kung na-feel na nato nga medyo na igapitik-pitik sa atong kamot, then that is our carotid pulse. Caution! Don't press too hard on your neck or this might affect your pulse rate. So, ayaw lang po iduot, no? Igo lang siya itungtong diha. Igo lang siya i-feel. Also, if you're using your right hand, find your pulse on the right side of your body or vice versa. So, kung right atong gamiton nga kamot to locate, so diha lang punta mo agto sa right side sa atoang neck. Kung left po atong gamiton nga kamot, then dira po to sa left side nga neck mag-locate sa atong carotid pulse. Second, we have the radial pulse. Radial pulse, how to locate it? So, from the middle of your wrist, slide both your middle and index fingers slightly, approximately half an inch. So, i-follow lang nato ang picture nga naa sa PowerPoint, no? Towards your thumb. Once you feel a gentle throb pushing against your fingertips, you have located your radial pulse site. So now, sige, i-follow nato, awato nato ang nasa picture. So na-feel na ba ninyo inyong pulse? Well, congratulations, you have located your radial pulse. So again, we have two types of getting our pulse. We have the carotid pulse and then we have the radial pulse. So carotid pulse is dira sa atong neck and ang radial pulse is diri sa ato ang kamot. Magamit man ninyo ni siya sa pag-execute sa inyong activities, no? But pwede ra pud katubitang digital. I mean digital. Atong isuksok lang ninyo yung fingertips sa usa ka kuan iipit sa inyong kamot, then makita na din niya dito ang inyong pulse count, makita po niya yung oxygen. So kung naamoy niya na sa inyong balay, pwede rasad nga kana inyong gamiton sa inyong activity. Okay? Next slide. So, okay, this is the 3-minute step test. So, equipments needed. We need a stopwatch. So, stopwatch, no, kung gusto ka mo palit, then you can buy, na ay mga cheaper price lang sa mga sports center, sa mga tindahan like Gaisano, na sila yung mga barato lang stopwatch. But, if dili na kaganahan kay kapoy na or wala sa budget, then naaman po tayo stopwatch sa atong cellphone. So, pwede lang nga stopwatch sa cellphone. I-click lang na ninyong clock, then makita na din ninyo inyong stopwatch. Then next, we have the 12-inch high bench. So, mangita lang ta diya sa atong balay, no, or sa asa man ta makakita og bench, ato lang siyang sukdon kung 12-inch siya, then pasok siya, pwede ka nga dira ra ka mag-execute. Then lastly, we need the 96 BPM metronome. So, kani nga akong gihatag nga link, inyo lang na siyang pangitaon sa YouTube, then pwede na kana inyong gamiton. Kana siya is dira ninyo agdon kung kano sa amumusaka na og sa hagdanan.
Okay, procedure. Use bench that is 12 inches high. Step up with your right foot. Step up with your left foot. So, mangita lang kag bench. Sukdo nimo kung 12 inches na siya. Then, pwede na ka nga dira ka mag-execute sa imuhang 3-minute step test. Okay? So, ang una nimo itikang, depende sa imuha kung asa ka comfortable. Kung left foot ang imong iuna, dili siya dunganon, dili ka mo ambak. So, step test man siya nga ginatawag. So, meaning, hinay-hinay lang. So, kung unahon nimo ang imuhang left foot, to be followed by your right foot. Pero kung unahon po nimo imong right foot, to be followed by your left foot. So, number 2, step down with your right foot, step down with your left foot. Ang imo lang yung timan kung unsa nga tiil ang imong giunag saka, muupod ang imong iuna og naog. So kung right side nga tiil ang imong giunag saka, then right side pud ang imong iuna naog. Then number 3, repeat this four count pattern. So i-repeat lang nimo ang 4 count pattern. We have the up up down down, up right foot, up left foot, down right foot, down left foot. Okay, step 24 times each minute for 3 minutes. So, aron dili ta malibog, mag-agad lang ta sa 96 BPM Metrodome nga naa sa ako ang YouTube account. So, ako lang na siyang i-share ang link para dili na mo malibog pa. Number 4, immediately after stepping for 3 minutes, count your pulse. Begin counting within 5 seconds. Count for 10 seconds, multiply the pulse by 6. This is your exercise pulse rate. Record it as your score in the PFT scorecard. So, nag-send na ko sa group chat sa class representatives, about aning PFT scorecard. Gisend na ko siya as a word sa group chat sa class representative o gipost po na ko siya sa Edmodo. So, i-download lang ninyo siya dito para ma-record ninyo ang inyong score. Okay, clarification. Tulo ka pulso ang inyong kwaon. First is the, we need to, again. So, tulo ka pulso ang inyong kailangan kwaon. So, kana siya is, before ka mag-step test, after ka mag-step test, dayon magpahulay ka for 5 seconds, magpahulay ka for 3 minutes, magkuha na po din kasi imong pulse. Again, ang una nimo kuhaan nga pulso is ang imuhang resting pulse rate. So, before ka mag-step test, kuhaan sa nimo imong pulse for 5 minutes. Okay? Paminawa, maurasan nimo imong self, and then, pulsuhan nimo, i-locate nimo yung pulse, i-start nimo yung stopwatch, ihapon day nimo ang pitik-pitik sa imong liog kung pila. I-record day na nimo dito sa resting pulse rate. Number 2, kuhaan nimo pulso is after sa imong execution. For example, nag-execute ka and then gikapoy na kadili nakakaabot sa 3 minutes, then you should stop and then immediately locate your pulse. Kung mo gamit pa kag carotid or radial, imo dayang ihapon ang imuhang pulso. Sulod gihapon sa 5 seconds. So, imo siyang ihapon for 5 seconds. Ihapon nimo siya. And then, i-record nimo siya sa imuhang PFT scorecard as your working pulse rate. Then, after, ang ikatulo is ang imong resting pulse rate. Resting pulse rate. So, after nimo nag-locate og pulso nimo for working pulse rate nimo, magpahulay ka for 3 seconds. Dili ka pwede maglihok-lihok sa magpahulay lang sa gyud ka kay basin nahago ra kapag ayo nakuratan ka, possible ka nga malipong or makuyapan. So magpahulay lang sa ka, maglingkod, mag-rest. After sa imong 3 minutes, locate na sad nimo imong pulse rate. And then, mo na siya ang imuhang recovery pulse rate. Ihapon nimo sa sulod gihapon sa 5 ka segundo. Number 5, use the table to determine your cardiorespiratory endurance rating. So, diha nimo makita, ang imuhang pangitaan dira is ang imuha lang working pulse rate. So, mo lang na siya imong i-locate dira, Okay, natay note there is students who cannot step for 3 minutes receive a low fitness rating. For example, dili nimo mahuman, despite nga dili nimo siya mahuman, imuha gyapon ihapon imong pulse rate, then automatic na dayon nga imong rating is low fitness. Meaning, kulang ka sa pag-exercise sa imuhang cardiovascular endurance. So, kailangan lang ka mag-exercise. Okay? Again, i-discuss nato ning table rating chart.
So, kung lahi ang babae sa lalaki, no, because we all know that ang lalaki is much stronger than girls. So, that is why na ay 10 points difference. So, ang male, ilang high performance is 80. 80 and below. Kung good fitness sa lalaki, 81 to 90. Marginal fitness, 91 to 110. And low fitness, 111. For females, ang high performance is 90 below. Then, good fitness is 90 to 100. Marginal fitness, 101 to 120. And then, low fitness, we have 121. Okay? Nakabutang diri no, rest for 3 minutes. Sit down and avoid large movements. Once 3 minutes is done, immediately get your recovery pulse rate. Write this on your PFT scorecard. So, muna siya kung giingon ganina no nga ikatulo ninyo kaan nga pulso. Okay? Reminder lang no, dili magbase ang inyong grado kung unsa ka tsada nga rating ang inyong makuha. Dili pasabot ngo kung high rating, high performance ang imong rating is flat 1 na dayon ka. No. That is not the point of this activity. The point of this activity is for us to know kung unsa imong fitness level. So regardless kung low fitness ang imong nakuha, then you should have the grade that you deserve if nag-follow lang ka sa if nag-follow kag instructions o nag-execute ka sa tanan nga activities nga gihatag sa ato ang PE1. Okay? And then, let me remind everyone nga if you are not feeling well, please do not execute the activity. Kung lain pa atong paminaw, bago pa ta nagpa-vaccine, ato lang sang ipagpaliban ang atong pag-perform ani nga activity. After na sa inyong sakit, sa inyong recovery, aya pa dayon ta mag-perform sa activity. Sa ko pang giingon ganina, if naatay gibati, lain atong paminaw, magpahibalo lang tadaan para atong ma-considered and ato ang matagaan og consideration or another deadline. And follow lang gito sa instruction kung asa mag-post sa mga late. Okay? Muscle strength, the ability of muscle to exert force. It is often measured by how much weight you can lift or how much resistance you can overcome. Examples of activities that require good strength are lifting a heavy weight or pushing a heavy box. So, di ba na-discuss naman ni nato siya during sa ato ang what is physical education and ang objective sa physical education sa gikalainan sa strength o endurance. So, ang atong example dira no isang pag-alsa sa bugas. So, you have the muscle strength to lift kung unsa ka bugat ang isa ka sako nga bugas, and then that is your muscle strength. Okay, for muscle endurance, the ability of muscle to continue to perform without fatigue. It is the ability to use your muscles many times without tiring. Example are doing many curl-ups or push-ups or maintaining a plank position for a long time. By the way, no, to those students nga gusto sila nga mogamay ang ilahang bukton or gusto sila mogamay ang ilahang bilbil, planking is a one good activity for you to achieve that. Ang planking is how to perform planking. Mura siya push up, but you don't need to push up and down. So mag-steady lang ka and you carry your weight. So that is your plank. So mag-start lang sa good kag ginagmay lang sa 1 minute, 2 minutes. But do not ayo pag-expect ha nga pagkaugma dayon nagplank ka karon pagkaugma dayon magamay na dayon imong bilbil or magamay na dayon ang imong mga shoulders, dili siya inyana no. So we need to train, maintain not only for 1 day, 1 week, 1 month. So kailangan nato siya i-continuous para makita nato ang best result. Okay? And then how to assess your muscle strength and your muscle endurance? So we need to perform curl up. Okay? Ginatawag po ni siya bangon higa. Curl up is a test for abdominal muscle strength and muscular endurance. This test records the maximum numbers of curl ups a person can do in 1 minute. Equipment needed, a fitness mat or carpet or yoga mat. Kung wala kay inyana da ayaw na pagproblema, pwede ra karton or kung unsay available sa inyong balay mo ang inyong gamiton. Procedure number 1, lie on your back on a mat or carpet. Bend your knees. The distance between your heel and your buttock should be around 12 inches. Your feet on the floor and palms on your thigh. So, i-bend mo ang imong knees.
Then, ang distansya sa imuhang tikod sa tiil o ang imuhang lubot should be 12 inches. Okay, your feet on the floor and palms on your thighs. So, itungtong ang imong mga kamot sa imong paa. Number 2, keeping your heels on the floor, curl your shoulders up and slide your hands forward so that your palms move towards your knees. Curl up until your hands cover your entire knee. The number 3, slowly lower your back until your head rests on the mat. So kabalo ko no nga naa naman mo ideya ani nga unsa ni nga mga activities kay na perform naman ninyo ni during your elementary days, high school days, senior high school days, so na-perform na ninyo ni siya. I still could remember nga nami inyani during our elementary days. Okay, number 4, repeat the curl up procedure counting whenever you lower your back on the mat. So, iha lang mag-start ang count no kung manaog na nato atong lawas sa mat. Dili ta mag-count sa pagpasaka kundi sa pag-down. Number 5, you are finished if you can't do another curl up before the set time or your form breaks and or set pace cannot be kept. So, pwede ta mag-stop, mag-pause if ang ato ang tiil, ang tikod sa atong tiil ug atong lubot is dili na 12 inches ang iyang measurement kung disarrange na atong tiil or kung unsa man. So, pwede ra ka mo break sa kay mo plaster sa ka. Okay, number 6, record the number of curl-ups you completed, then find your rating in table 2. So, nara atong rating diri sa table 2. Again, lahi gihapon ang rating sa babae ug sa lalaki. High performance for male is 48, good fitness 24 to 47, marginal fitness 20 to 23, and low fitness we have 19. For female, we have high performance 36, good fitness, 18 to 35. Marginal fitness, 15 to 17. Low fitness, 14. So, naagi uban no, understandable kaayo nga nay uban nga biskan isa dili nila makaya. So, 0 ang ilang makuha. So, imuhang ibutang sa imong ratings is low fitness. Again, i-remind lang ta mo, dili lang kay nato i-harsh atong self, no? Kay dili ga matter kung pila atong makuha sa curl-ups or step-up test ang inyuhang grado. Ang tumong ug tinguhaan ni is para mabal-an nato ang inyuhang fitness level. So, another, you can form breaks when feet comes off the ground. So, muna kung giingon ganina, kung wala na nakaben ang tiil na disarrange na imong tiil. Number 2, cadence is not kept. Number 3, palms cannot cup the knees anymore. And number 4, hands slide one after the another. So, kung nahitabo na siya sa imo, pwede ra ka mag-break. So, do not pressure yourself if dili nimo makaya mo execute. Kung dili ka makakaya og kuha og 10 or 5 or 2 or even 1, then do not ayaw ka problema. Ibutang sa imong rating nga low fitness. Okay? Last, we have the, by the way, nag-ingon kog last because ang sa inyo habitang midterm na activity up until to push up lang. So, we have the, we'll only have the 3-minute step test, the curl up, and then the push up. So, diya lang sa tataman, no? So, okay, i-discuss na ako later on kung unsay unsa pay lain nga inyuhang akong ipahimo sa inyo ha. Okay? Push up is a test for upper body strength and muscular endurance. This test records the maximum number of push-ups a person can do in 1 minute according to Corbin 2014. Equipment needed, fitness mat and carpet. Pareha lang sa curl-ups. Procedure. Lie face down on the mat with your hands palm down under your shoulders, your fingers spread and your legs straight. Your legs should be slightly apart and your toes tucked under. For women, assume the knee push-up position. So, kung babae, lahi man ang sa babae sa lalaki, no? Kung babae is ang tukod, ang atong itukod. Legs together, lower leg in contract with the mat, knees as the pivotal point. Okay, number 2, push up until your arms are straight. Your body should form a straight line from your head to your heels or knees for women. A modified push-up for women and for lalaki is push-up. 3. Lower your body by bending your elbows until your upper arms are parallel to
Okay, nasa table 3 ang rating sa push-up. Number of repetitions, the floor elbows to at a 90-degree angle, then push up until your arms are fully extended. Number 4, repeat the push-up procedure, counting whenever you lower your body to the floor. So, ang count again is dili sa pagsaka, kundi sa pag-lower. Kung sa curl-up, sa pag-naog. Okay, number 4, repeat the push-up procedure counting whenever you lower your body on the floor. Number 5, you are finished if you can't do another push-up before the set time or your form breaks and set pace cannot be kept. Number 6, use the table 3 to determine your push-up rating. Okay? So for male, high performance 36, good fitness 18 to 35, marginal fitness 16 to 17, low fitness 15. Female, 16 ang high performance, good fitness is 7 to 15, marginal fitness is 6, then low fitness is 5. Okay, so dili lang sa tama ng ato ang midterm nga activity, no? From 3-minute step test to curl up, then last the push up. Dili lang sa tulo. Okay, dili lang sa i-submit ang inyuhang say tawag ani katong PFT scorecard kay wala pa nito na human og fill in. Ang una ninyo ipasa is ang video sa inyong execution sa 3-minute step test paingon dinhi sa push up. And dili necessary ha nga ang video is kailangan gyud siya kay naa lang man tay limit nga time. So we have a minimum of 1 minute and a maximum of 3 minutes. So, muning itsura sa inyong physical fitness test scorecard no, or the PFT scorecard. So, inyuhan na siya ibutang inyong personal info, your name. Please start with your last name. And then age, gender, right F if female, then M for male. And course, dili na nato kailangan indicate no nga i-full yun nato like bachelor in science in major in management na diretso na siya BSBA. Ibutang nato diya sa course, year and section, 1A, 1B, 1D. Kung weekend, 1A weekend. Indicate yun nato kung weekend ta or dili. Kung weekend. Kung dili ta weekend, okay ra nga 1A. Kung weekend, ibutang nato 1A weekend. And then, diri na to sa health-related fitness. So, muna kung giingon ganina, no, tulo ka pulse inyong kwaon, the resting pulse rate, the working pulse rate, and the recovery pulse rate. So, nana siya diri. So, again, inyong kwaon is ang resting pulse rate, working pulse rate, ug ang recovery pulse rate. So, muna siya inyong kwaon. So, again, unsaon pagkuha sa resting pulse rate. Before ta mo execute sa 3-minute step test, maglukita sa tong pulse for 5 minutes, atong ihapon nato ang pulse and then i-record nato dira. Ang working pulse rate is kung after nato mag-execute sa 3-minute step test, diretso gidayon kwaon nato ato ang working pulse rate. If dili ka kaabot og 3 minutes, it's okay. If 30 minutes lang imuhang kaya or pila lang ka seconds imong kaya, it's okay. Then ibutang lang gihapon nimo dira ang imuhang pulse rate. Then after nimo magpahulay ka for 3 minutes, then ilocate na sad nimo imong pulse, then kuhaon nimo ang imuhang recovery pulse rate. Okay, so ang ansiran lang sa ani no is ang i-execute lang sa nato no is ang 3-minute step test. We have the 3-minute step test, ang push up, and then ang curl up. Mo lang sa na ang i-execute. Ang 3-minute step test, push up, and curl up. So, ilista na to diri atong score, atong category, and then remarks. Ang category is katong kuan ka ganina, katuwit taong na ay low fitness, katong rating. Okay? Ang rating ninyo, diha ninyo ibutang sa category. Ang remarks, ako ay mag-fill in ana, so leave it a blank. So, diri ra to, ibutang nimo kung pila ka kuan imong nakuha. Ang imong ibutang diya sa 3-minute step test is pareha ra sa imuhang working pulse rate nga score. Ang imong ibutang sa imuhang score sa 3-minute step test. Then, kung asa ka nga category or kung asa ka nga, so ito ganina. Kung unsa ka nga, wait lang sa ha. Kung unsa ka nga rating. Kung unsa siya nga rating. So, muna siya may butang dira. Then, next, for the push-up, pili mo hang
pila imong ihap nga nakuha, ibutang nimo dira, then kung asa ka nga category, asa ka nga rating, kung high, low, or moderate, marginal ba or good. Then last is we have the curl ups, then same lang gyapon ning buhaton. Again, kanilang sa ang i-fill in ha, kanilang sa taman sa kanilang sa tulo. So, 3 minutes step test, push up, and curl up. Ang flexibility body composition, dili pa nato na siya i-submit karong midterm. So, relax lang sa ta, dili sa lang siya. And then, dili lang sa pod magpasa aning physical fitness test scorecard, magulat lang ta sa post kung kano saan nato siya mahuman ha. Ang unahon lang gid nato isang video. Again, pwede rin mo siya i-time lapse para ang ato lang yung minimum no is 1 minute then maximum of 3 minutes. Dapat sa sulod kung 1 minute lang imong gusto, dapat sa 1 minute makita na ako dira nga nag 3 minutes step test ka, nag push up ka ug nag curl ups. So depende na sa inyo sa inyo pag-edit, then mo lang to ang inyong i-attach sa nakabutang dito nga midterm exam sa tong midterm activity. Okay, so that would be all for today's discussion. I will see you on our virtual class. And for questions, clarifications, magulat lang ta sa atong virtual class schedule. Magpili lang ta kung kano sa atong mosulod, kung every Friday ba or every Saturday. Okay, I'll see you on the next meeting. See you virtually. Bye!